Bapa nande turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, sope lenga si benaken podcasta i bas berngi wari enda, si dengkehken lebe Kata Dibata. Ope lenga si e, mari ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata kami, bujur sehken kami man bandu, i bas keleng ras lias atendu, berekenndu kami kesempaten jumpa i bas paksa si sendah enda. Bapa, ngeranalah Kam, gelah alu bage kari, banci jadi pergegeh man kami, nerusken kerina persikapen kami menyongsong sidang sinode pe-37 tahunken i bas paksa bulan April enda kari. Bujur Bapa, i bas gelar Yesus ertoto kami man bandu. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi perenungenta i bas berngi wari enda, ibuat erpalasken Matius bindu 4 ayat 1 seh ayat 11. Ogeken kami jenda nari, percuban man Jesus. Kenca bage, Kesah Dibata mabai Jesus ku gurun pasir guna icubai Iblis. Kenca 40 wari, 40 berngi, Jesus la man, igejapna melihe. E maka reh Iblis cubai ia nina, "Erkiteken kam Anak Dibata, salihken dage batu enda jadi roti." Ngaloi Jesus nina, "Lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Labo alu roti saja manusia nggeluh, tapi arah tep-tep kata si belasken Dibata.'" Jenari ibabai Iblis me Jesus ku Jerusalem, janah isuruhna ia tedis i babo anjung-anjung Rumah Pertoton. Jenari nina man Jesus, "Adi Anak Dibata kin kam, dabuhken man bandu ku teruh, sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia bagenda, 'Isuruh Dibata kap malekat-malekatNa reh njagai kam, itatangNa nge kam alu tanNa, gelah nahendu pe la terantuk ku batu.'" Ngaloi Jesus, "Lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Ola cubai Tuhan Dibatandu.'" Ibabai Iblis e ka Jesus ku deleng si seh kal ganjangna, jenari ituduhkenna man Jesus kerina kerajan doni enda ras kinibayakenna. Nina Iblis e man Jesus, "Kerina kerajan doni enda ras kiniulinna kubereken man bandu, adi nggit kin kam erjimpuh nembeh man bangku." E maka ngaloi Jesus nina, "Laweslah Iblis, lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Sembahlah Tuhan Dibatandu, janah Ia saja ngenca patut man sembahen.'" Kedungenna itadingken Iblis e Jesus, e maka reh malekat-malekat nampati Ia. Kekelengen ni Tuhan, i bas berngi wari enda maka ilakoken me sosialisasi kerna persidangen sinodeta. E maka menarik akap kami Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas paksa berngi wari enda. I bas ayat 2 katakenna, kenca 40 wari, 40 berngi Jesus la man, igejapna melihe. Kenca 40 wari, 40 berngi. Erkai kin Jesus i bas padang gurun? Menurut kami, i bas kebenaren firman Tuhan berngi wari enda, isingetken man banta maka ope lenga Jesus menaken pelayanenNa i tengah-tengah doni enda, maka Ia mempersiapken diriNa i bas padang gurun. I je me Ia bergumul ras sura-sura Dibata, ras menaklukken egona selaku manusia, dingen meteh kai nge enda si kin memang harus ilakokenNa kari ku lebe wari guna kemulian Dibata. E maka, i bas paksa kita ersikap guna ngalo-ngalo persidangenta, i jenda me kap kami perlu kita mempersiapkan diri bagi Yesus. Gelah alu bage, la kari kita reh i bas persidangenta tanpa sebuah persiapen. Persiapen kai enda kelengen Tuhan? I bas Kata Dibata enda ncidahken maka Yesus bergumul ras Dibata. Bergumul ngejapken kai nge enda sura-sura Dibata, ndarami kai nge enda si ngena ate Tuhan, gelah e kari ilakokenNa. E maka i bas piga waktu si lewat ibahan me kerna webinar, menarik kap kami i bas tema spiritualitas, emkap kata discernment. Discernment enda emkap kearifan dalam mengambil keputusan. Gelah alu bage, la kita bage-bage saja muat keputusan, tapi dengan memilih, memilah, ras melibatken Tuhan tuhu-tuhu kai nge enda sura-sura Tuhan i bas keputusen si buat kita i bas paksa-paksa enda kari. E maka penting kal kita i bas persiapen sidang sinodeta enda, terlebih-lebih kita ka pe peserta raduken kerina ngawan i perpulungen, gelah tuhu-tuhu kita melakukan discernment, ertina mempersiapkan diri kai nge enda kari sura-sura Tuhan. Sebab ras-ras nge enda kita reh kari alu kerinduan guna kemajuan gerejanta. Tapi la terpungkiri, banci saja mengandung kepentingan pribadi, kelompok, ntah pe mungkin sura-sura egota si terafiliasi i bas proses enda. E maka kekelengen Tuhan, perlu kal kita mempersiapkan enda kerina alu discernment. Sebab alu bage ncidahken maka kai kari si ukurken kita ras-ras, kai si gumuli kita ras-ras, janah kai kari si putusken kita, enda sura-sura Tuhan. Sebab adi la bage, maka na banci saja enda ndabuh kita ku bas kepentinganta pribadi ras sura-surata. Janah sieteh ras-ras, kita terbatas. Kita la mampu, terlebih-lebih membaca tanda-tanda zaman ku lebe. Tuhu-tuhu sangat-sangat terbatas. E maka kekelengen Tuhan, salah sada si penting i bas si enda, mari kita mempersiapkan diri, khususna man peserta, gelah tuhu-tuhu meminta hikmat ras Tuhan. Kai nge enda si memuasken Tuhan kari? Keputusen-keputusen kai nge enda si ngena ate Tuhan i bas proses enda? E makana, kai si ngena ate Tuhan pasti akan diberkati Tuhan. Bagenda me akap kami kekelengen Tuhan, gelah tuhu-tuhu kita melakukan persiapen pergumulan, doa, guna membuat keputusen kari i bas persidangenta. Engkai maka Yesus mampu menaklukkan kepentingan egona ntah pe sura-sura Iblis? Erkiteken perenungenna, kebersamaanna ras Dibata, kedekatenna, pergumulanna tuhu-tuhu e mahanca jelas man Tuhan Yesus, kai dage harus iputusken i tengah-tengah kegeluhen enda. E maka, bicara lit ka pe godaan Iblis, gelah banci njadiken batu jadi roti, ndabuhken dirina, sebab malekat si natang ia, bage ka pe ibereken Iblis kerajan doni ras kinibayakenna, tapi kerina enda itulak Tuhan Yesus, sebab lit kekuatenna sura-sura Tuhan, emkap nina, lit tertulis. E maka alu bage kekelengen Tuhan, marilah kita mempersiapken dirinta kerina, para peserta, 58 wari nari me enda jadi persiapenta untuk menuju sidang sinode, discernment kita, bersiap kita tuhu-tuhu, sigumuli i bas doanta, ndarami sura-sura Tuhan, gelah tuhu-tuhu kari hasilna pe ngena ate Tuhan, guna kiniulin gerejanta ku depan, terlebih-lebih kai si ngena ate Tuhan, pasti iberkati Tuhan. Bage ka pe kerina ngawan ni perpulungen, mari radu ras kita berdoa bersama, janah mendukung i bas kerina si niperluken guna kesuksesan persidangenta enda pe, gelah tuhu-tuhu kari, maka 5 tahun sekali sidang sinodeta enda, hasilna tuhu-tuhu mempermuliaken gelar Tuhan. Tuhan memberkati, ras kita ertoto. Toto kita. Bujur sehken kami man baNdu, Tuhan. Enggo dengkehken kami kataNdu, janah ntisik nari ersikap ka kami guna bengket i bas podcast Tuhan Masu-masu, gelah alu bage kerina enda erdalan alu mehuli ras ngena ate Tuhan. I bas gelar Tuhan Yesus ertoto kami man baNdu. Amin. Cukup me enda ka penlatihnandu be, akap serayan si arah lebe, subuk pandita ntah guru agama, si maba Berita Si Meriah man guna bangsanta. Belang taneh kenditku isiarna, mentah si kerangen rimbun raya, sair mekap deleng inangkihna, panasna maler ilu mambu, e ita Tetap itehna Tuhan temanna, cukup tuhu latihna, cukup tuhu meratna, seh kal tuhu serana, dalan si arah lebenta. Labo kap sia-sia bekas latihna ndube. Erbuah nge kap sini ierdangkenna ndube. Amin metenggiri taneh perjuman e, merambis buahna, ban Tuhan mupuksa. Dage ola aru ateta, amin kitik rarasen gia, Dibata kap temanta, Ia penalementa, pasu-pasu, o Tuhan, kawalilah, o Tuhan, pasu-pasu dage GBKP. Pasu-pasu dage GBKP. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Jumpa ka kita i bas berngi enda, i bas acara podcast Moderamen GBKP. Isapa kami lebe kam kerina kekelengen kami, penonton, bage pe ras kerina pendengar si menyaksiken acara podcast Moderamen enda, subuk arah fanpage Facebook Moderamen GBKP, bage pe i bas YouTube Moderamen GBKP. Kekelengen Tuhan, tema podcast Moderamen i bas berngi enda, e me kap sosialisasi kerna sidang Majelis Sinode GBKP i bas tahun 2025 enda. Kekelengen Tuhan, salah sada agenda besar gerejanta GBKP i bas tahun 2025 enda e me kap ngelakoken persidangen gereja tertinggi i bas tingkat sinodal, e me kap Sidang Sinode GBKP si pe-37-ken. E maka, rikutken kalender gereja GBKP, Sidang Sinodenta enda pagi ilakoken i bas tanggal 23 seh 30 April tahun 2025. E maka guna kelancaren bage pe ras kesuksesen acara Sidang Sinode GBKP tahun enda, Moderamen GBKP enggo mengangkat kepanitiaan guna kelancaren kegiatan enda. E maka, i bas berngi si sendah, enggo hadir kekelengenta, subuk kari i bas media sosialta tah pe virtual Zoom meeting, bage pe ras raduken kami i jenda narasumberta banci hadir i bas kesempaten enda. E maka i bas berngi sendah isapa kami lebe kam kerina narasumber kami. Man bandu lebe, abang kami si arah Zoom meeting, Gelora Kurnia Ginting, SSTP, MM, sebagai Ketua Panitia Sidang Sinode tahun 2025. Syalom, mejuah-juah man bandu abang kami. Syalom, mejuah-juah. Iya. Me sehat nge, Bang? Sehat, ya, sehat. Puji Tuhan, Bang, ya. Ya, puji Tuhan. Ras raduken kami bas berngi sendah, e mekap kekelengenta, sentabi gelari kami, gelarndu, Pa, Pertua Insinyur Alam Sembiring, kekelengenta enda sebagai Sekretaris Umum Kepanitiaan Sidang Sinode tahun 2025. Sapa kami kam mejuah-juah man bandu, Bapa kami. Pendeta. Ya, bage pe kekelengenta Pendeta Wilson Tarigan, pendeta enda e mekap sebagai koordinator ya, Pendeta ya. Koordinator seksi acara i bas kegiatan Sidang Sinodenta tahun 2025 enda. Mejuah-juah, Pendeta. Mejuah-juah, ya, mejuah-juah. Jadi man bandu duana narasumber kami si ras kita i jenda. Uga beritandu, ma sehat kerina arih? Ya, puji Tuhan ya. Ya, baik. Kekelengen Tuhan, langsung saja kita ku bas acaranta i bas berngi sendah. I bas berngi enda, temanta sosialisasi kerna kegiatan Sidang Majelis Sinode tahun 2025. E maka kerna kegiatan enda, lebe persilaken kami man bandu abang kami, Gelora Kurnia Ginting sebagai ketua panitia, guna banci ipaparkenndu lebe, Bang, i bas kerna rencana kegiatanta i bas Sidang Sinode enda. Kira-kira mungkin banci paparkenndu man banta kerina pendengar i bas berngi sendah, i bas kesempatan si mulia enda, i bas Zoom meeting enda, ipersilaken kami man bandu abang kami. Bujur, Pendeta, i bas kesempatan si iberekenndu. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Salom. I ja pe kita ringan i bas paksa enda, sebut si menyaksiken via media sosial, bage pe i bas YouTube secara online. Jadi sentabi man bandu, Pendeta kami, la banci hadir langsung onsite i bas podcast si laksanaken bas berngi sendah. Jadi sue ras temata i bas podcast bas berngi enda kerna sosialisasi dahin Sidang Majelis Sinode si 37-ken. Jadi i bas piga-piga bulan si lewat makana i bas kami enggo iangkat Moderamen GBKP guna jadi panitia melaksanaken Sidang Majelis Sinode i bas tahun 2025 enda. Jadi, kerna pelaksanaan sidang enda ilaksanaken selama 23 April seh tanggal 30 April 2025. Jadi, enda lit perbedaan bagi sidang si biasana, lit penambahan waktu 2 wari, e maka 2 wari kari imanfaatken guna pembahasan tata gerejanta. Jadi kami sebagai panitia melakukan piga-piga upaya, gelahna banci min sidang enda kerina kita jemaat GBKP meteh uga kerna perkembangan sidangta enda. Jadi kataken kami bujur man bandu, khususna tim podcast, banci mereken kesempatan man kami i bas berngi sendah, enda banci melaksanaken sosialisasi. Sebelum sidang, salah satu upaya kami, gelahna jemaat GBKP banci meteh perkembangan janah be banci terlibat aktif, e maka enggo ibahan kami empat kali webinar, tabi, lima kali webinar. Webinar enda alu narasumber-narasumber si kompeten dengan tema-tema si berbeda. Si pertama tentang gereja, kedua tentang adat Karo, bage pe peteluken tentang menghadapi AI atau pe artificial intelligence, si pelimaken kerna perekonomian jemaat, ras terakhir enda mekap kerna spiritualitas. Tentu harapan kami alu litna webinar enda, enda menambah wawasan janah pe mereken bekal man peserta-peserta si kai kari man babanna i bas sidang, jadi menambah diskusinta, diskusi, tapi bas persidangan banci jadi hasil si mejile guna pelayanan gerejanta untuk 5 tahun ke depanna, bage pe i bas penyusunen tata gerejanta. Jadi, endam salah sada. Si peduaken tentuna i bas pelaksanaan sidang enda, enda perlu dana sangat dibutuhken. Karena i bas pelaksanaan sidang enda, kami panitia harus banci memfasilitasi sekitar 1.100 sampai 1.200 baik ia peserta, bage pe sebagai panitia pendukung, bage pe mungkin tamu-tamu VIP undangan si i darat nari, baik i bas pemerintahan, bage pe i bas lembaga-lembaga si join ras GBKP enda selama 7 wari. Tentu enda membutuhken dana, makana banci kari metunggung pelaksanaan sidang, janah pe peserta banci tuhu-tuhu ia melaksanaken sidang secara nyaman. Jadi, i bas pelaksanaan enda enggo ibahan piga-piga kali kegiatan, e maka pertama ibahan fundraising ntah pe penggalangan dana i bas daerah Karo dan Kabupaten Karo sekitarnya. Bage pe kedua ilaksanaken penggalangan dana i bas wilayah Kota Medan dan sekitarnya, janah si terakhir, e maka i bas tanggal 8 Maret enda irencanaken penggalangan dana i bas wilayah Jakarta dan sekitarnya. Jadi enda marapen kami tentuna i bas enda bujur ikataken kami man bandu kerina jemaat GBKP si enggo berpartisipasi bas penggalangan dana enda si telu kali tahapen enggo silaksanaken, bage pe termasuk penggalangan dana si laksanaken secara sponsorship berupa iklan, bage pe kolekte ekstra si enggo ilaksanaken selama tahun 2024, bage pe sekali kari i bas tahun 2025 enda. Jadi enda piga-piga mungkin butuh kami partisipasi jemaat, gelahna banci idukungndu kami alu totondu, bage pe alu tenaga ntah pe pemikiren, gelahna sidang enda banci terlaksana alu mehuli, janah Dibata si perbadiaken i bas dahin enda. Jadi enda sementara lebe, Pendeta, bujur. Oke, bujur ikataken kami man bandu, Ketua Panitia Sidang Sinode 2025 i bas pemaparen si enggo isehkenndu. Ya, mungkin man bandu pertua kami, kam sebagai ka sekretaris me bage, tah mungkin lit denga ka si perlu ka tole itambahi kam, khususna mungkin piga-piga si perlu ipaparkenndu, e mekap kerna tempat, waktu ras ise saja kari si jadi peserta i bas sidang sinode enda, bage pe kerna uga bentuk-bentuk rapat-rapatna, kerna pleno si rencanaken i bas kegiatan sidang sinode, artina si menyangkut ku bas sekretariat. Jadi kuakap persilaken kami man bandu, pertua kami, kam sebagai sekretaris panitia. Bujur, Pendeta. Jadi, aku si sebagai sekretaris umum, ateku piga-piga hal kujelasken man banta kerina, terutama man kam kerina kekelengen kami si akan menjadi peserta i bas sidang Majelis Sinode. Jadi, pemena ndai enggo ibelasken pendeta bage pe ketua umum, karena sidang Majelis Sinode tahun enda ilaksanaken tanggal 23 April seh 30 April 2025. Jadi lit enda kari 8 wari, inganta pulung enda i Retreat Sukamakmur. Jadi enda internalta nge enda. Jadi jem kari inganta pulung. E maka si paling penting si peduaken adalah kerna ise kin enda sebagai peserta. Gelah kari tangkas man banta, man ngawan perpulungen, bage pe man kam kerina i bas runggun, bage pe bas klasis. Jadi si pertama si menjadi peserta pagi bas sidang Majelis Sinode adalah runggun. Jadi enggo datken kami data statistik i bas Moderamen GBKP si terakhir tahun 2024 ndube. E maka runggunta paksa enda lit 658 runggun, enda ibagi dua, sue ras tata gereja ngatakenca, adi jemaatta lebih daripada 500 si enggo sidi, e maka ia banci berhak mengirim dua peserta. Tetapi adina di bawah 500, e maka ia hanya mengutus sada. Ras enggo ipilah kami sue ras statistik GBKP, maka lit 163 runggun di atas 500 ngawan ni perpulungen. Alu bage totalken kami i bas runggun saja si mengutus pagi peserta, alu la lit si halangen, berarti lit buena 819 kalak. E arah runggun, em peserta si utama kal. Si peduaken tentu BP Majelis Klasis. BP Majelis Klasis, klasista genduari lit 27. Jadi klasista lit lima, katakanlah pengurus, jadi lit 135 kalak enda i bas BPMK. Si peteluken enda bas moderamen, moderamenta genduari siwah kalak nari ngenca, erkiteken abang kami Ananta Purba, Kabid Dana Usaha, baru denga ia ngaloken tanda emeritus, e maka lanai ikut i bas moderamen, tading siwah. I jenari unit-unit i bas moderamen lit 30, enda berhak ia mengutus sada peserta tiap unit. Jenari tambahenna panitiata sekali enda lit dua si harus ikut, panitia tata gereja, ia banci mengutus dua kalak, jenari panitia garis besar, GBP. Jadi enda pe dua kalak, e maka total kami peserta lit 997 kalak. Peserta saja. Tentu perban enda dahin si mbelin, maka kami pe panitia enggo bereken SK oleh moderamen, kami pe buena lit 174 kalak. E maka total kami kerina setiap warina kita i retreat center, lit buena 1171 kalak. E me kari kita si pulung i ja, tapi alu cataten hari pertama melala undangenta hadir, enggo pe enda si hubungi Menteri Agama Republik Indonesia, ia maka ateta kari mbukasa acara, sesi keduaken kari, lit kari enda materi sangana si usahaken Pak Luhut Binsar Panjaitan, e maka diikut ras kari patwal, ajudan, sebab tambahna kari pembukaan enda lit Gubernur Sumatera Utara, Bupati Karo, Bupati Deli Serdang, e maka hitung kami di pembukaan e mungkin banci seh 1.200 ku 1.500 kalak. Penutupen pe kari mungkin tambah, erkiteken je kita ibadah penutupen, sekalian pe kari je kita pelantiken moderamen. Tentu melala ka nge enda keluarga, tambah ngoni perpulungen sekitar, enda prediksi kami banci saja seh 2.000 kalak. Gelah terbayangken kita kerina peserta si hadir, bage me kari pengaturen panitia detail, bage kira-kira. Kerna si peserta, tapi update kami kentisik kal pendeta, perban kita enggo si bereling man kerina BPMK, terus BP Runggun, iterusken BPMK, panitia. E maka ngasa karaben ndai total kami si enggo mendaftar baru 756 kalak. Jadi adina ban kami total 1.171, maka 415 lenga mendaftarken diri. E maka sebetulna janjita wari enda terakhir. Tapi pagi kami Zoom ras BPMK si 27 klasis, kari sungkun kami lit kendala ntah lang. Adi bage pagi siaturken rikut ras situasi. Tapi ate kami bulan 2 enda enggo kerina fix masuk kerina data peserta. Kai hubungenna enda? Hubungenna tentu tempat. Jadi, kekelengen ni Tuhan, tempatta, adina hitung kami bas kapasitas retreat center la cukup untuk menampung 1.100. Tapi diupayaken kita tidak keluar dari zona Taman Jubileum. E maka enggo hitung kami kerina, Taman Jubileum, piga-piga je gedungta, seh kari enda ku retreat center, total kami enda banci kapasitasna 1.120. Bage kira-kira. Jadi enda, adi hitung kami full ras panitia kekurangen, tetapi panitia banci nge labo tetap total, banci bergantian sue ras kebutuhan. Jadi mungkin enda memadai. Jenari tempat pe perlu jelasken kami, erkiteken kesempatan enda kita lit pembahasan tata gereja, GBP, e maka lit kari 10 kelompok. Kai fungsina enda kita pendaftaran secara cepat, gelah kari kerina BPMK memilah-milah ku kelompok si apai kari kerina peserta enda, alu bage 10 kelompok e merata min penempaten, ras kari banci kami mudah kerjasama ras seksi tempat untuk memaksimalkan potensi areata ja sue ras kapasitas. Jadi semakin cepat enda enggo sieteh jumlah, semakin cepat pe enggo sidatken kita ingan si mehuli. Jadi kerina potensi si bas retreat center sipake untuk kita penginapen bage pe ingan rapat. I jenari kami minta bantu memang arah panitia, bas kita jumpa enggo kupersingeti man peserta, perban enda butuh 8 wari kita, e maka harus lit persiapen tambahan. Jadi sada lebe, ya, aturlah kesehatan, gelah persidangen e banci full sidahiken, ras ate kami la lit sada pe keluar masuk, gelah kita tuhu-tuhu fokus untuk mencakapken perdalanen gerejata alu payo. Jadi la banci tukar. Jadi adina enggo iutus, ya selesailah. Salah sada upaya kami untuk mengantisipasi dalan-dalan, e maka enggo kami arih panitia selama persidangan, baik kelompok ataupun pleno, seluruh kantin di area Jubileum Retreat Center kerina situtup. Oh, ya. Jadi tuhu-tuhu situtup, gelah kerina peserta fokus untuk memikirken GBKP enda ku lebe wari enda. Jadi maaf kal kari, bicara lit pe kari ngawan kai maka la buka, enda kesepakatan panitia tanpa intervensi ise pe, bage kin seharusna akap kami maka kari enggo pas sigumuli, enda bage kira-kira. Kedua pe, adi enggo sieteh retreat center agak dingin dan panas, e maka kai kin si semal bas kita gelah ula murah sakit, sikapkenlah. Bila adina kita kuta nari perlu kuning las, babalah. Kita, sebab ula keri kita jadi sakit mulih kenca kita bersidang. Enda butuh stamina kuat, ras memang bas pendaftaran pe enggo ban seksi IT-ta, ban catatan-catatan, dekune lit penakit bawaanta, pertama tentu sibaba lebe persikapen obat sibaba kita, i jenari isi bas kolom mah ndai, gelah seksi kesehatanta nikapken produk si seri, gelah bicara kita kekurangan, banci langsung ibereken penanganan kesehatanta. Jadi kami pe enggo enda kerina diskusi per seksi, enggo ukurken kami detail, sebab pendeta salah sada si kebiarken perpulungenta gundari dahndu signal. RC sieteh me rendah. Jaringan, ya. Jadi e pe enggo upayaken kami, gelah kita banci kerina lancar komunikasi ku di luar RC, ras, ya, buka data pe kita cepat, sebab enda kita pakai IT. Jadi adina enda enggo kataken ketua umum karena kita butuh dana, adina kukataken angkana kita butuh 3,83 M. E me. Jadi upaya panitia pe enggo maksimal, tapi butuh tetap dukungan i bas kerina ngawan ni perpulungen, sebab enda acarata ras guna kemajuan GBKP. Em kok lebe, Pendeta. Bujur. Siap. Bujur, bujur, man bandu pertua kami. Jadi kuakap arah podcast enda pe banci kita kotole menghimbau ya, pertua. Artina lit denga kap nina sekretaris umumta ndai, arah data si arusna masuk rikutken data si alokenndu i bas moderamen, peserta e lit sekitar 1.100 kalak. Ai, si jadi peserta me bage, janah lit sekitar 415 si lenga mendaftar arah si enggo sikapken link bas panitia nari. Janah nina sekretaris panitiata ndai sendah arusna me bage pertua ya. Janjita ya. Janjita sendah me bage. Ya, jadi kap kami, labo kap kami salah bicara si himbau ka mulihi arah podcast enda me bage pertua. Yakin kita mungkin penonton podcast moderamenta baik Facebook, YouTube, sebergenda, banci jadi mungkin lit ia jadi peserta, lenga mendaftar bage kira-kira pertua me bage. Jadi man bandu kekelengen kami, tah lit kam si menonton podcast moderamen berngi sendah, si kam menjadi utusen i bas runggun, si mungkin lenga mendaftar via link si enggo sikapken panitianta, ulanai pedekah-dekah. Me bage ninta pertua ari. Pas. Ya, jadi langsung daftarken dirindu, gelah enggo ieteh panitia pagi, artina ersikap, nikapken kerina akomodasi, konsumsi ras kerina sekretariat si iperluken i bas pelaksanaan kerna sidang sinode enda pagi. Jadi enggo ndai kam tersinget ya sekretaris kami, maka ibagi pagi peserta e jadi 10 kelompok ya. Jadi enda pe kari mungkin lit perjumpaan denga si ibahan arah Zoom man panitia ras bage pe BPMK, artina gelah banci kari iaturken i bas klasis-klasis kelompok-kelompok enda. Janah enggo ndai isingetkenndu sekretaris kami kerna anggaren ya si iperluken guna kesuksesen acara sidang sinodenta sekitar 3 M ya. 3,9. Hampir 4, ya, Pertua. Hampir 4 M. Ya, melaskenca nge menukah ya, oke, kira-kira ya. Tapi yakin kita, kira-kira si enggo terpepulung, enggo nge genep kerina si 3,9 M e kira-kira, man bandu Pertua kami. Ya, jadi situhuna enggo langsung to the point. Iya, Pendeta lenga bere kesempatan ari. Iya. Ya, jadi adina upaya panitia tentu enggo ipilah-pilah kami, adina kataken tercapai lenga, erkiteken dua kali kita fundraising, i Karo bage pe i Medan, lenga sue ras si pikirken kita tercapai 100%. Ya, jadi Karo pe la tercapai 100%, Medan pe hanya sekitar 90%, maka enggo kita senge janji ras Jakarta, maka man kam, kami BPMK si telu klasis i daerah Jawa, mohon supportndu untuk banci nutupisa 1,5 miliar nari, Pendeta. Amin, amin. Iya. Asal masuk 1,5 miliar, harusna dahinta enda enggo sukses. Sukses, amin, ya. Ya, jadi kekelengen Tuhan enggo sibegi ras me bage kerna biaya si iperluken guna kegiatan sinodenta i bas tahun enda. Janah tetap sitotoken ras yakin kita, maka tersehi nge enda pagi, me bage kerna rencana, rancangan biaya si enggo iaturken panitia, janah tetap sitotoken. Jadi sope lenga seh ku Pendeta Wilson, man kam kerina kekelengen kami, para penonton podcast Moderamen berngi sendah, baik i bas Facebook bage pe arah YouTube Moderamen. Tah mungkin lit kari penungkunen-penungkunen si atendu isehkenndu nandangi panitia, ya, i bas kesempatan berngi sendah. Mungkin kari banci itulisndu i bas komentar, janah kari banci isehken kami man panitia, gelah panitia pe kari banci menjawabsa. Baik, jadi seterusna, man bandu pendeta kami, Pendeta Wilson Tarigan, kam sebagai koordinator seksi acara ya, Pendeta. Ya, Pendeta. Jadi i bas rancangen kegiatan enda 8 wari nina sekretarista ndai ras bage pe ketua panitia. Cukup ndekah ka nge, bagem kira-kira. Jadi i bas si 8 wari e, kuakap perlu ka nge enda kari iturikenndu. Kira-kira kai nge enda si enggo irencanaken, ya, i bas kegiatan-kegiatan acara si 8 wari enda, gelahna peserta pe kari banci mempersiapkan diri ikut ras kesehatenna bagi nina sekretaris ndai. Ya, jadi kuakap langsung saja iturikenndu man kam pendeta kami kerna acara si 8 wari i bas sinodenta pagi. Ya, bujur, Pendeta. Jadi kami bas seksi acara dat tema gelah banci kari e mewarnai kerina persidangenta emkap gereja berbuah dan berkembang. Enda erpalasken Kolose 1 ayat 6. Ya. Jadi, adi berbuah ningen, tentuna enda jadi sada puncak pertumbuhen arah tanamen bage kira-kira, janah berkembang kita ngerana kerna berekspansi situhuna. Jadi, buah e banci ka min seh ka ku nterem jelma, banci ka kita hadir sebagai pembawa berkat nandangi kerina i doni enda. E makana bagem tema enda menjiwai kerina persidangenta. Jadi sebelum ku acarana, Pendeta, maka tahun 2024 ndai, raduken kerina panitia, kami sepakat guna mban webinar ndai enggo isehken ketua panitia, bage ka pe sayembara. Jadi sayembara enda lit sayembara logo, maskot, bage ka pe theme song. Enda arapenta banci sebanyak-banyaknya jematta terlibat. Nah, puji Tuhan, enggo dat hasilna, janah enda enggo sipakeken logonta, ya, arah hasil sayembara enda, bage ka pe theme songta bakal si launching dalam waktu dekat enda, janah maskotta pe kari bas acaranta tentuna. E makana bas tanggal 23, jam 1.30, enda enggo kari sibenaken ibadah pembukaan. Jadi, ibadah pembukaan enda memang enggo irancang sedemikian rupa alu konsep dramaturgi ras musikal liturgi, ya. Enda harapenta kari tuhu-tuhu banci mbabai kerina peserta sidang untuk siap bersidang. Janah enda kari ibabai pendetanta, Jeki Manuputty, ya. Enda ketua PGI, janah ikonsep gelah min tuhu-tuhu sue ka nge enda ras uga genduari gerejanta tahun 2025 dewasa menerima perbedaan. Maka enda kari nuansa ibadahna memang budaya Karo, tapi ikut ka nge enda budaya nasional pe sihadirken. Gelah tuhu-tuhu kari teridah maka GBKP berbuah dan berkembang selaku gereja. E makana, kenca dung kari ibadah pembukaan enda, siterusken ka nge enda arah pengendesen 25 tahun melayani man pendeta-pendetanta. Erkiteken memang bage ka kin semalna enggo selama enda kita. Janah perayaan sehna Berita Si Meriah 135 tahun. Memang tanggal 10 April nge situhuna, tapi rikut ras 10 April enda Jumat si Mbelin. Jumat si Mbelin, ya. Maka sigeser nge je ndai. Jadi pas kari tanggal 23 April enda, je kari sirayaken sehna Berita Si Meriah ka. Kenca si e kari ibereken kari kesempaten sambuten, baik kari panitia, moderamen, ras undangen-undangenta. Siarapken bagi nina sekretaris umum panitia ndai, maka sibuka acara enda kari Kementerian Agama, janah siarapken kari kenca si e lit kari motivasi arah Pak Luhut Binsar Panjaitan, enda pe memang bas proses siarapken banci terealisasi. Enda me kari bas untuk serangkaian ibadah pembuka, e maka kenca si e kari enggo masuk kita ku persidangenta, buka persidangen. Adi tanggal 24 ras seterusna, Pendeta, maka siban me ibadah pagi ras ibadah malam. Gelah enda pe kari banci mereken sada semangat kebenaran firman Tuhan man kerina peserta sidang, gelah alu bage tetap terinspirasi ras firman guna muat keputusenta bage. Ya. E maka i bas kebaktian pagi enda enggo sirancang klasis-klasis kari, piga-piga si mbabasa, alu metode renungan khotbah ras PA. Jadi lit kari pendalaman Alkitab ka, gelah alu bage semakin mbages kari tema enda masuk ku bas pusuhta guna ikut bas persidangen enda. Sebab temana pe ipecah kami arah gereja berbuah dan berkembang enda. Ya. Nah, e maka berngi pe bage ka, berngi pe silakoken ka ibadah malam, tapi enda metodena lebih ku yang membuat kita agak rileks tuhuna, tapi tetap dalam perenungen, lit metode puji-pujian, ibadah TC, doa bersama, saat teduh pribadi, ibadah kelompok, refleksi video. Bage-bage igambarken kami gelah alu bage kari kenca dung kari kita sidang, rileks kita ras firman Tuhan, bage kira-kira ras Dibata. E makana, tentuna i bas kerina acarata persidangen me si paling utama, maka ibadah kerina ndai enda jadi fondasi, jadi dasar guna persidangenta. Maka lit 25 sesi kari terus ku pleno, gelah alu bage semakin mendalam ras komprehensif kari pembahasenta i bas persidangen enda. Gelah la ka suntuk kal bage me kira-kira, maka enggo isikapken ka malam budaya. Oh, iya, iya. Malam budaya enda gelah banci ka kita rileks, gelah suasana si kaku agak lebih cair bage kira-kira. Iya, iya. Maka sitenahken kami enda perkolong-kolong, bage ka pe landek bersama ka kita. Gelah alu bage kari jiwa persidangenta pe semakin dat ia adi suasana hatita pe segar, bage, ceria, bage kira-kira. E maka kenca si enda lit kang kari LPS, Ya. Gelah tuhu-tuhu kerina peserta sidang sinode pe banci ngejapken kerna Tuhan Yesus, gelah kenca si e ilakoken me kari pemilihen moderamenta. Jadi enda salah sada persiapen menuju pemilihen ka, gelah tuhu-tuhu kita mempersadaken diri ka pe ras Kristus. E maka, tanggal 30 me kari puncak acaranta, penutupen, raduken pelantiken moderamen si mbaru. Baru. E makana alu bage enggo irancang, hampir lit sekitar 100 jemaatta si bakal terlibat i bas erbage-bage kategorial, gelah tuhu-tuhu kari keterlibaten enda maba semangat si mbaru ka i bas penutupen enda. Jadi, kenca si e, silakoken ka kari sambuten-sambuten bagi semalna kin, Pendeta. Ya. Mungkin bage-bage lebe gambarenna banci turiken kami soal acara enda. Oke, bujur man bandu Pendeta Wilson si enggo ndai ipaparkenndu kerna rangkaian acara i bas pelaksanaan sidang sinodenta pagi, me bage. Janah tersinget ndai sekretarista, sekretaris umumta, pertuanta, maka i bas peserta kari si ikut i bas sidang sinode ndai nindu lit utusen dua kalak i bas panitia tata gereja ras dua kalak panitia GBP, me bage ndai, Pertua. Ya, jadi kuakap lit nge mungkin kari, artina bagin si ibereken kesempaten man kekelengenta enda. Ncakapken kerna tata gereja ras GBP enda i bas acaranta pagi gua nge enda kira-kira, Pendeta. Lah, peserta pe pagi banci ka ersikap i bas klasis-klasis nari me bage, sebab enda me kari usulen klasis ka nge kari artina guna ncakapkenca ras iputusken kari i bas sinodenta me bage, guna kerna tata gereja ras GBP-nta pagi. Ya, kuakap banci ka sitik turikenndu, Pendeta. Ya, jadi kari banci tambahen ras pertuanta. Memang bagi nina ketua ndai, itambahi me kerna jadwal persidangen enda, gelah tuhu-tuhu kari i bas kita berproses kerna GBP enda, bage ka pe tata gereja, semakin komprehensif min sicakapken kita. Termasuk uga kari kita menuju 2045 pe, e pe bagin arah GBP, ya, roadmap, gelah tuhu-tuhu persiapenta sebagai gereja, jadi gereja si berpikir tentang masa depanta. Jadi arah persidangen enda iarapken memang enda jadi pokok si cukup vital i bas persidangenta tahun 2025 enda, Pendeta. Ya. Iya. Ya, jadi i bas penambahen kerna acara enda ndai si cukup penting, khususna ka baik i bas pemilihen, bage pe i bas evaluasi-evaluasi si enggo ilakoken Moderamenta 5 tahun ia bekerja me bage, bage pe kerna penetapen kerna tata gerejanta si mbaru ras GBP. Jadi, bagi nina ketua panitia ras sekretaris ndai, maka dibutuhkan kerna ekstra kesehatan lah, me bage energi, ya, bage kira-kira, ya. Jadi, ndai enggo tersinget kerna seksi acaranta bage pe ras panitianta, baik sekretaris ras ketuanta. Jadi, man bandu pe kekelengen kami pagi si jadi peserta, tentu i bas kata persinget si enggo isehken kekelengenta ndai, enda pe tuhu kari banci ilakokenndu. Adi lit tambar-tambar si khusus si arus ibabandu ras debanna, tentu enda pagi arus ibabandu i bas waktuna. E makana, sope lenga siterusken kerna acaranta kekelengen Tuhan, maka i jenda kami i bas gelar unit varia GBKP Moderamen si menyelenggaraken podcast Moderamen i bas berngi sendah pe, la lupa ngataken bujur nandangi piga-piga kekelengenta si ikut mendukung, ya, i bas pelaksanaan kerna podcast Moderamen si ilakoken gerejanta arah piga-piga penampat si enggo banci isehken kekelengenta enda. Jadi, si pertama lebe, kerna ikataken kami bujur man kekelengen kami, Pertua Alfredi Ginting, bas kilometer 4 nari, GBKP kilometer 4, percetaken Prima Jaya, bage pe si peduaken man kam, kekelengen kami Pertua Bapa Harfan Sinurat, GBKP Perumnas Simalingkar, tukang emas ras berlian Sue Arih, Jalan Pasar Pringgan, Medan. Si peteluken pengusaha Panglong Semangat Baru, Jalan Besar Sibiru-biru, e mekap kekelengen kami naras Insinyur Julianus Ginting Suka. Si peempatken pelayanan duka peti jenazah dan mobil ambulans, alamatna i Medan, Bandar Baru ras Berastagi, pengusaha e mekap kekelengen kami, Wage Ginting Manik, ras banci ihubungi i bas nomor WA-na 081269943004. Ras si terakhir kam kekelengen kami, Panglong Barus menjual alat-alat bangunan, alamat Jalan Karet Raya nomor 70, Perumnas Simalingkar, Medan, atas nama Adrianus Barus. Jadi man kam kerina kekelengen kami si jadi donatur, i bas kam enggo ikut nampati kerna terselenggarana podcast Moderamen enda pe, kami tetap ngataken bujur man kam kerina kekelengen kami, ras kam pe tetap sehat ras mejuah-juah, usahandu pe tetap pasu-pasu Tuhan. Baik, siterusken kerna acaranta, kap kami jenda lit penungkunen, ya, mungkin kari arah ketua pe mungkin banci njawabsa. Lit penungkunen jenda seh man kami, man bandu abang kami, ketua umum panitia, adi pendaftaran enda secara online nina, kira-kira kerna uang pendaftaran uga nge kari e nina, bage kira-kira enda, man bandu abang kami lebe, ketua panitia umum. Mungkin enda penungkunen si, ya, banci jadi kebingungan kan, adi ndaftar online, uga ka nge kari i bas administrasi penggalarna atena, bage kira-kira enda, ketua kami. Silahken ijawabndu penungkunen si enda. Ya, bujur i bas turang ras senina kami si enggo mereken penungkunen. Jadi, kerna pendaftaran, sue si enggo isehken ndai arah sekumta, panitia, makana kami mengupayakan pendaftaran secara online, tapi memang bas pelaksanaan langa maksimal. Mudah-mudahan pagi enda radu pertemuan ras BPMK, kerina enda banci ilaksanaken maksimal. Jadi, kerna biaya pendaftaran, tentuna sesuai ras rencana pendapatan panitia, makana pendaftaran juga termasuk salah sada rencana pendapatan panitia. Jadi, kami pe ngenen uga pelaksanaan sidang sinode si sebelum-sebelumna, ya, makana lit memang ikenaken pendaftaran. Tapi tentu enda labo kari memberatken man runggun tah pe bas klasis nari. Jadi, i bas pendaftaran enda iselenggaraken kami melalui klasis. Jadi, kami mindo pendapat, mindo penampat man klasis, gelahna i bas pendaftaran enda banci ikolek i bas klasis nari. Jadi, i bas klasis nari kari banci mereken ku panitia. Janah pe i bas pendaftaran enda pe, bagi semalna, enda iban kami kang kategori-kategorina. Jadi, lit kategori A, B, bage pe ras C. Tentu enda melihat dengan potensi bage pe jumlah jemaat i bas runggunna masing-masing. Jadi, enda me akap kami kerna pendaftaran enda. Jadi, pendaftaran secara online tentu kari enda isesuaiken i bas klasis nari, sebab ula sempat kari terjadi double daftar. Artina enggo pasti ia utusen bas runggunna nari, ikonfirmasi klasis, makana banci ilaksanaken pendaftaran secara online. Bage pe, tentuna i bas enda klasis kang kari banci menghubungi ku runggunna kerna administrasi si debanna, gelahna banci ia sah sebagai peserta. Jadi enda me akap kami, Pendeta, bujur. Bujur man bandu abang kami sebagai ketua umum panitia, i bas kam enggo ndai nuriken kerna proses pembayaran adangen i bas peserta. Jadi kataken ndai enda secara kolektif isampati oleh klasis masing-masing. Me bage nindu ndai abang kami. Baik, jadi Bage, Pendeta. Seterusna, man kam kekelengen kami panitia, tentu rikutken pendaftaran si enggo ilakoken kita i bas genduari enda. Janah ngataken bujur kita man Tuhan, enggo ipasu-pasuna gerejanta i bas litna SDM guna pemakaian IT. Ya, khususna i bas pendaftaran enggo sibenaken, me bage. Janah i bas proses pelaksanaan sidang sinode enda ka pe pagi, uga nge enda pemanfaaten IT enda si kin memang enggo iukur-ukurindu mulai kari absensina uga, ras seh ku bas bagi katandu ndai proses pemilihen anggota moderamen i bas periode si mbaru enda. Jadi uga nge kira-kira kerna si enda gelahna peserta pe kari ietehna guna tole mempersiapken diri. Sebab i bas lapangen agak latih ka kita mon-mon memang kan, sebab langa bo merata kal i bas pemahamen penguasaan IT enda. Tentu enda pe kari banci kai turikenndu man kam kekelengen kami. Jadi, bujur. Setuhuna ena kap penghujung setuhuna, tapi setuhuna paling klimaksna. Jadi, IT hubungenna ras pemilihan. Jadi, enggo cubaken kami piga-piga kali diskusi, tim IT, bage pe ras moderamen, bage pe ras BPMK. Maka, adi sue ras atur gerejanta, perban labo kita enda harus mencalonkan diri ise jadi si banci bas moderamen, tentu harus kombinasi. Ateta di awal adalah tertutup, berarti harus manual. Manual. Jadi, panitia kari mungkin nikapken kertas bagi sedekah saja, ya, gelah kita tertutup, ise kari sura-sura si nterem, e me terpilihna. Tapi tawarken kami untuk gelombang kedua, bila tidak terjadi setengah N tambah sada, ulanai kita buang-buang waktu, masuk kita sistem IT ndube. IT. Oh. Sebab ia ranking sada, ranking dua, maka ateta, sosialisasiken BPMK ka kari terus ku runggun, enda harus siajari, sicubaken piga-piga kali sope sidang sinode. Sinode. Jadi bage pagi kita masuk putaran kedua, lanai pakai kertas. Sebab waktuna panjang, banci kita pakai berngi sampai pagi-pagi jam 7. Terlalu capek kari man peserta, maka sikombinasi. Mudah-mudahan adi sekali enggo langsung sada putaran tentu lanai berguna untuk tim IT. Si pertama, untuk pemilihan kerina kari si man pilihan. Sebab tata gereja pe piga-piga bocoren dahndu sekali enda mungkin lanai 10, mungkin hanya pitu. Tapi kerina enda sue ras pagi pleno. Ya. Bage sahkenna, pagi si menjadi acuanta. Jenari, enda pe siajari kerina pagi runggun, enda tahap pertama denga enda pendaftaran, kenca si e kerina kita pagi masuk ku ruangan untuk rapat-rapat kelompok bage pe pleno, kita pakai scan QR. QR, ya. Jadi sebenarnya pagi QR, bas enggo enda pagi tercetak QR. Name tag ya, bas name tag. Iya. Lah, badge number. Jadi upayaken panitia, enggo kami ercakap ras si tim IT, paling tidak sibere 10 tempat untuk scan QR. Iya. Kap maka gundari bicara jadul pe ninta harus belajar canggih sebab enggo kebutuhan. Iya. Jadi adi handai la sibere jarak jauh bage scan, ya udah masuk. Jadi kita pagi rencanata pakai Videotron. Oh. Jadi bage scan enggo di layar enggo teh. Maka pagi pimpinan sidang, ya, si melaksanakan kegiatan enda, nina saja quorum arah bas Videotron. Ya, iya. Piga kita peserta, nina je setengah N, enggo ketok palu jadi. Lanai pindona man sekretariat, piga enggo absen. Iya. Lebih gampang dan lebih terarah dan baik. Dan efisien juga waktunya. Betul. Begitu, ya. Sebab tawarken kami piga-piga pendeta man moderamen senge, uga de langsung pemilihan moderamen dari awal pakai sistem. Lit kendala. Ya. Persyaraten-ta si menjadi moderamen e banci melala memenuhi syarat. Pendeta, BPMK pe enggo 135. Ma bage kine. Jadi, enggo kitik kari kolomna, piah enggo kari lewat pe kerina si man checklisten. Jadi, terlalu rumit. Apai ka ndu pertua ras diaken pemilihan kari jadi bendahara, ntah wasekum. Ya. Enggo kari lit 300 atau 500, lanai bo sidah. Ya, maka em senge, ya sudah, manual dulu, setelah itu kita main ke sistem. IT. Ya, em gua agak lebe, Pendeta. Bujur-bujur man bandu pertua kami. Jadi, tentu i bas sidang sinodenta tahun enda, artina mau tidak mau kita harus juga nanti belajar uga kari kita makin teknologi ndai, bage kira-kira enda, ma bage pertua. Janah pakai absen lanai tanda tangan, ma bage di ndai ya, langsung scan QR ya. QR. Maka adi bene kari name tag e, ya artina ula bene ma bage nge enda kira-kira pertua. Lanai kari banci, iya ma bage. Sebab mon-mon e kakak i bas peserta. Mana remang ersikap ridi ma bage, mana ka idah name tag nai. Mungkin kendala teknis si bage pe, artina perlu ka nge ipersiapkenndu panitia. Sebagai uga kari mengantisipasi hal-hal si di luar, apa, perencanaan bage kira-kira, ya. Jadi kuakap enggo mehuli kal si ibahanndu janah kerna publikasi kap kami kerna kegiatan sinode enda, i bas kam pe banci makeken kerna teknologinta si genduari. Ertina kai nari upaya-upaya si irencanaken panitia, gelahna tuhu banci kari kerina min jemaat, artina jemaat GBKP labo hanya terjeng peserta, yang benar-benar peduli dan mau juga mendoakan, me bage, karena arah toto e kami kari banci iarapken banci sukses ka kerna sidang sinode enda. Jadi kuakap kam pendeta kami, upaya-upaya, artina lebih lagi i bas kita mensosialisasiken kerna kegiatanta enda. Kira-kira kai nge si enggo ipersiapkenndu, ras bage pe kari arah ketua kari pe banci sungkun kami, apa yang menjadi, apa, indikator, ya, keberhasilan kam sebagai panitia i bas kari terselenggarana kerna sidang sinode enda. Silakan, kam pendeta lebe. Ya, bujur, Pendeta. Jadi memang i bas persiapen menuju persidangenta, maka kami enggo komunikasi ras tim IT-ta, gelah ku lebe mulai bulan 3 enda enggo sigaungken ka flyer-flyer guna persiapen sidang sinode enda. Jadi, terlebih bulan 3 si launching kang kari lagu theme song. Theme song, ya. Theme song sidang sinode. Enda enggo bas proses, mungkin awal bulan 3 enda enggo banci. Jadi enda pe salah sada upaya ka terus untuk mengingatken kerna acaranta enda. Dingen ka pe lit kang kari video-video si ban kita, ya, short video, ya, untuk mengajuk kerina ngawan perpulungen guna notoken kerna kegiatanta enda. Sebabna lit kang bas persidangenta kari bas bagian acara si live streamingken. Ya. Khususna bagian pembuka ras penutup. Ya. Jadi adi pembuka enda ras penutup enda siarapken enda jadi salah sada kari kebaktin bersama nandangi seluruh warga GBKP. Amin pe ilakoken kari secara onsite peserta, tapi bas rumah pe ikut ka kerina bas ibadah enda. E maka si live streamingken janah kari enda isehken panitia kang kari surat ku klasis, ku runggun-runggun gelah enda kari hari khususna seluruh warga GBKP guna banci ikut i bas ibadah enda dingen ertoto guna persidangenta. Sebab ma persidangan enda tuhu-tuhu menentuken kal enda persidangan tertinggi guna kemajuan gerejanta. Jadi, 1200 ngenca banci kari pulung, tapi melala kal kari jemaat e ndoakenca, menopangsa. Jadi, upaya-upaya secara penyebaran informasi enda kekuatenta pe kari bas IT enda kari, Pendeta. Siap. Bujur, Pendeta. Iya. Janah bagi penungkunen kami si terakhir ndai man kam, man kami ketua panitia, kira-kira lit nge indikator, ya, i bas kam panitia si ngataken bahwa kari sidang sinode e pagi sukses, adi lit kira-kira kai nge si jadi indikatorta? Silakan, Bang. Ya, bujur. Jadi, karena indikator secara kadi ningen tertulis tentuna enda labo lit, tapi tentuna i bas pelaksanaan enda, alu bancina kari kita panitia banci melayani kerina peserta alu mehuli, janah pe peserta banci melaksanaken sidang secara nyaman, enda pasti kari melala kari komentar-komentar. Jadi tentuna kita berusaha maksimal. Gelahna uga panitia, peserta si hadir sebagai peserta sidang Majelis Sinodenta enda, ia banci terlayani alu maksimal, Janahna ia banci berpikir secara maksimal, berdiskusi secara maksimal, banci iputusken kari kerna uga garis besar pelayananta, rikutken pe kerna tata gerejanta untuk 10 tahun ke depan. Jadi, enda me kap kami situhuna indikatorna. Kerna pelayanan kami maksimal, gelahna peserta pe banci fokus, konsentrasi, e maka nandai piga-piga mungkin kari peserta harap maklum kami kerna keterbatasen i bas kerina pelaksanaan sidang, baik sidang pleno ntah pe kelompok, enda kerina kantin itutup kami. Bage pe pembatasen pergeraken peserta, sue enggo arih kami ras Moderamen, makana kami menyiapkan angkutan khusus dari ingan parkir ku ingan-ingan persidangan, bage pe ku ingan penginapan. Jadi, la arapken kami peserta enda banci parkir motor seh ku RC, jadi di luar RC kerina. Enda me si enggo irencanaken kami. Alu bagena, tentu arapken kami peserta enggo banci kita mengurangi mobilisasi alu menggunakan kendaraan i bas seputaran RC. Jadi tentuna enda pe banci lebih memberikan kenyamanan man kerina peserta alu semakin minimnya mobil yang hilir mudik i bas RC. Jadi enda me akap kami. Mudah-mudahan enda banci mereken pelayanan si maksimal. Rikutken pe i bas seksi kesehatan pe enda ia berupaya maksimal. Makana bas pendaftaran enggo iban je kolom catatan, gelahna kerina peserta adi lit mungkin kesehatanna ntah kai si perlu kari iantisipasi, gelahna banci iban i bas catatan. Enda salah sada antisipasi kami panitia, gelahna ula lit kari peserta si mungkin perlu pemberian pelayanan kesehatan, enda kami la siap. Jadi alu litna keterangan enda, mungkin seksi kesehatan kami akan lebih siap membantu peserta, gelahna banci terus melaksanakan persidangan la terganggu kesehatanna. Jadi enda piga-piga i bas upaya kami panitia. Bujur. Bujur, bujur man bandu ketua kami. Mungkin enda juga jadi informasi si mbaru ka, si mungkin ibagiken kami ya, arah ketuanta ndai, rikutken gelah uga maka tercipta kenyamanan termasuk i bas transportasi. Ya, jadi mungkin enda pe perlu ka isosialisasiken pagi, ya, man kam panitia kami, sebab nindu ndai maka kari ku seh lokasi RCA, tapi lokasi persidangenta tidak bebas mobilisasi, me bage ketua ya. Jadi, tentu i bas e kari panitia juga harus bekerja keras untuk si e, me bage. Lang lit kam pernah ngerana-ngerana kami uga ilitken shuttle bus nina ka bage kira-kira. Jadi si e tentu lit denga waktu me bage guna kam kari panitia ercakap-cakap, ya, lah banci erulina, ersikapna kerina pagi persiapen si banci ibahanndu. Ya, jadi bujur man kam ketua panitia, abang kami Ginting mergana, bage pe ras sekretaris, pertua kami Sembiring mergana, bage pe ras Pendeta Tarigan mergana, Pendeta Wilson, si enggo banci ras kita ercakap-cakap i bas podcast Moderamen berngi si sendah. Janah la kami lupa menyapa piga-piga kekelengenta si ikut juga berpartisipasi dan setia guna menyaksiken podcast Moderamen, khususna arah Facebook Moderamen. Sapa kami kam piga-piga kekelengen kami, pendeta kami F. Makarios Sembiring, Ketua Klasis Kabanjahe Tiga Panah ya, atau Kabanjahe Kasura ya, Kasura. Ras bage pe Grace Nata, enda Nora rumah. Eva Ika Floren Hawel, enda jadi penungkunenndu enda kam kaka kami Eva, mungkin kari banci isehken kami khusus man kabit si iturikenndu i jenda ya, kabit marturia enda kari banci isehken kami. Bage pe Vikaris kami Dandi Sembiring, nina luar biasa Bang Wilson. Iya. Puji Tuhan, Dek. Puji Tuhan. Bera kerina si ersidang banci reh erantusiasna ngikuti kerina proses persidangen. Amin. Em totonta ras. Me bage kerina ya, panitia. Bage pe Anggriani Ria, GBU nina. Lamhot Agustinus Sialoho, luar biasa, Pendeta Wilson Tarigan. Enda Pendeta Wilson ini kayaknya bintangnya, kira-kira ya, Pak, ya. Oh, teman ya. Siap, siap, siap. Iya, iya. Bage pe Evanita Biring, sukses kerina acara Sidang sinodenta, kerina rangkaian acara banci erdalan alu mehuli. Bujur man bandu kekelengen kami Evanita Sembiring. Bage pe ras kekelengenta pe, Bapak Yasa Strawan Sembiring si radu kita nduari i jenda ras guna podcast Moderamenta, ya. Janah nterem denga kam kekelengen kami si enggo menyaksikenca, ya, em totonta kari ras gelah uga maka banci terlaksana alu sukses kerna sidang sinodenta. Jadi, sekali nari man kam kerina kekelengen kami si alu setia enggo ikut menyaksiken podcast Moderamen i bas berngi sendah, bujur i bas partisipasindu, janah tetap kita ertoto gelahna kegiatan sidang majelis sinodenta i bas tahun 2025 enda kari tuhu-tuhu kerina banci erdalan alu mehuli, janah tetap kita ertoto man kerina panitia, tetap semangat kam kerina panitia, ya, i bas kam nikapken kerinana, ya, kam sebagai perwakilen, toto ras pengarapenta gelah kari kerina kegiatan sidang enda banci erdalan alu mehuli, baik panitia, moderamenta pe kerinana kari sitotoken, gelahna pe ia tetap sehat mejuah-juah i bas mempersiapken kerina laporen-laporen, baik kegiatan, bage pe ras keuangan me bage, so enem kari dahinta i bas sidang sinode enda. Jadi, la lupa sekali nari kami ngataken bujur tole man donatur kami si enggo ikut berpartisipasi i bas menyuksesken kerna acara podcast Moderamen i bas berngi si sendah, e mekap Pertua Alfredi Ginting, Bapa Alniko Ginting, GBKP kilometer 4, Percetakan Prima Jaya, Jalan Dokter Mansur, Komplek USU Medan. Bage pe si peduaken Pertua Bapa Harpan Sinurat, GBKP Perumnas Simalingkar, Tukang Emas dan Berlian, Sue Arih, Jalan Pasar Pringgan, Medan. Si peteluken pengusaha Panglong Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, e mekap Naras Insinyur Julianus Ginting Suka. Si peempatken pelayanan duka peti jenazah dan mobil ambulans, alamat Medan, Bandar Baru dan Berastagi, pengusaha Wage Ginting Manik. Si pelimaken Panglong Barus, menjual alat-alat bangunan, alamat Jalan Karet Raya nomor 70, Perumnas Simalingkar, Medan, atas nama Adrianus Barus. Jadi sekali nari bujur man kam kekelengen kami kerina si enggo nampati mendukung acara podcast Moderamen si ilakoken i bas tep-tep wari Senin, janah toto pengarapen kami, kam pe tetap sehat mejuah-juah, ipasu-pasu Tuhan kerna usahandu. Maka sekali nari kataken kami bujur man bandu kam ketua panitia kami, bang kami Gelora Ginting, sehat mejuah-juah bang, tetap semangat, ya. Ya, jadi Dibata tetap si masu-masu kam bas pendahinndu, pelayanenndu, bage pe ras keluarga pe kerinana. Ya, jadi bujur ka pe man bandu, kam pertua kami, Sembiring mergana, bapa kami, ras bage pe Pendeta Wilson, Dibata tetap si nampati, si masu-masu i bas kerina pendahin ras pelayanen, gelah khususna pe i bas sidang sinode enda pagi kerina banci sukses. Dibata si nampati, Dibata si masu-masu. Ya, jadi kekelengen Tuhan, i bas berngi si sendah situtup me kerna podcast Moderamenta, janah i bas kerina kegiatan si iban kami enda, tak mungkin lit kesilapen subuk i bas pengeranan tah gia perbahanen kami, i jenda ersentabi kami, i bas kerina kekurangen kami, ngkurangi kerina kegeluten ukurta, ras i bas kelebihenna nambahi pasu-pasu man banta kerina. Makana, i bas berngi sendah, i bas kita nutup podcast Moderamen enda, itutup me kari alu pertoton, ibabai pendetanta, Pendeta Wilson Tarigan. Silahken ibabandu i bas pertotonta, Pendeta. Mari, ras kita ertoto, toto kita. Terpuji gelarNdu Tuhan, malem ate kami bas berngi wari enda, enggo ka banci lakoken sosialisasi sidang sinode arah podcast GBKP. Malem ate kami, mindo kami man bandu. Kam dage masu-masusa kai si enggo isehken panitia i bas berngi wari enda, gelah tuhu-tuhu kerina peserta pe semakin bersiap, dingen kerina ngawan ni perpulungen Tuhan pe ikut ertoto, ikut mendukung i bas proses enda. Terlebih-lebih totoken kami pe, pendeta kami, Pendeta Leo, si banci jadi host i bas berngi wari enda pe, Tuhan masu-masu, gelah alu bage tuhu-tuhu ngasup tetap mereken kiniulin, bage ka pe unit Varia GBKP, ras kerina tim Marturia, ras kerina kami si pulung paksa sendah. Bujur Bapa, endesken kami dage ku lebe kerna proses persiapen sidang sinode enda, endesken kami panitia, gelah tuhu-tuhu mereken hasil si terbaik kari, gelah alu gegeh Tuhan kami melayani i bas proses enda. Tutup kami dage perjumpan enda, Tuhan masu-masu kami kerina ras kerina si megi-megi i bas paksa si sendah ras seterusna. I bas gelar Tuhan Yesus ertoto kami man bandu Bapa. Amin. Amin. Ya, bujur Pendeta. Bujur. Bujur man bandu pertua kami. Baik, kekelengen Tuhan, i bas berngi sendah, podcast Moderamen enggo banci erdalan mehuli, e makana i bas penghujung podcast enda, ikataken kami syalom ras mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Tengah berngi si gelap, dahin si sada, labo kuterang, sebab itehna Tuhan temanna, cukup tuhu latihna, cukup tuhu meratna, seh kal tuhu serana, dalan si arah lebenta. Labo kap sia